Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kota Sehat, di mana channel Kota Sehat setiap harinya akan membagikan informasi-informasi tentang seputar kesehatan dan kecantikan. Buat kalian semua, buat para subscriberku dimanapun Anda berada, saya doakan kalian semua panjang umur, sehat selalu, serta murah rezekinya. Amin, amin ya robbal alamin. Nah, di video kali ini saya akan membagikan sedikit tips atau cara untuk mengobati batuk berdahak secara alami. Nah, di sini saya mempunyai bahan-bahannya ya, yaitu belimbing wuluh. Bagaimana cara penggunaannya? Simak video ini sampai habis ya. Jangan lupa, buat kalian semua yang belum bergabung dengan channel kami, silahkan bergabung terlebih dahulu dengan cara tekan tombol subscribe yang berwarna merah yang berada di bawah video ini. Dan aktifkan juga tombol loncengnya seperti kelihatan berdering agar kalianlah orang yang pertama tahu setiap ada video-video terbaru dari channel kami di setiap harinya yang kami upload. Nah, saya ucapkan terima kasih buat kalian semua yang sudah subscribe. Yuk kita lanjut. Nah, pertama cukup kita sediakan bahan seperti ini, yaitu belimbing wuluh. Kita ambil beberapa belimbing wuluh, kemudian kita cuci bersih terlebih dahulu belimbing wuluh ini agar terbebas dari kotoran dan bakteri. Untuk mengobati batuk berdahak secara alami, cukup kita konsumsi buah belimbing wuluh ini satu buah saja ya di setiap harinya secara rutin agar batuk berdahak yang kita alami cepat sembuh, karena kandungan di dalam belimbing wuluh ini sangat bagus untuk menyembuhkan batuk berdahak secara alami. Nah, memang rasa dari belimbing wuluh ini sangat kecut ya, tetapi tidak apa-apa. Saya sarankan tidak mengkonsumsi belimbing wuluh ini secara berlebihan, karena tidak baik juga untuk kesehatan tubuh kita ya. Nah, buat kalian semua yang mengalami batuk berdahak yang belum kunjung sembuh, kalian dapat menggunakan cara ini di rumah secara rutin ya. Ada orang yang sudah sembuh memakai cara ini dan ada pula yang tidak cocok. Nah, kalian dapat menggunakan cara ini. Cobalah sebelum berkomentar. Nah, saya ucapkan semoga video ini bermanfaat bagi kalian semua dan semoga video ini dapat memberi pengetahuan kepada kalian semua untuk mengobati batuk berdahak secara alami. Nah, saya ucapkan buat kalian semua yang sudah menonton video ini, terima kasih. Sampai berjumpa kembali di video-video saya berikutnya. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.